tinan 2025, governu liuhusi Ministériu Edukasaun sei rekruta profesores ba iha terseiru siklu no sekundáriu nian. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba jornalista sira hafoin fó pose ba profesores foun faze datoluk nian iha salaun Delta Nova, sesta-feira, loron 8 fulan Novembru tinan 2024. Ministra Dulce informa, tinan oin Ministériu Edukasaun sei kontinua halo rekrutamentu ba profesór sira hodi hanorin iha terseiru siklu no sekundáriu nian. No daudaun ne'e, governu prevee ona orsamentu verba saláriu vensimentu nian, no hein katak tinan oin prosesu bele hahú daudaun. Hatete ona katak tinan oin ita sei kontinua halo rekrutamentu ba profesores ba terseiru siklu, nune'e mós ba ensinu sekundáriu. Agora ita prevee ona orsamentu iha verba saláriu vensimentu nian, ita hein katak tinan oin, i prosesu hahú daudaun ona, tinan oin sei halo rekrutamentu, nune'e ita sei iha profesores iha ita-nia nivel de ensinu hotu. Despaxu ne'e minutu ida de'it. Ne'e la'ós buat boot ida. Tanba ne'e servisu internu ministériu nian. Prosesu atu halo rekrutamentu ne'e mak prosesu ne'e naruk. Atu halo despaxu ne'e fasil hela, ne'e ka? Governante ne'e rekoñese prosesu atu halo rekrutamentu ne'e mak prosesu ne'ebé han tempu naruk, enkuantu halo despaxu ne'e fasil. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.